Mehau masih keranggan. Sudah. Dalam sudah. Dalam banyaknya. Dalam bang, tapi jarang coba dulu. Belum. Dapat di halus mana? Tujuh lah yang ada padang-padang kayak ini nih. Ikan lais. Nah, ikan lais. Cantiknya ikan lais. Nah, ikan lais kecil mungil. Astaga, ada monyet rupanya, wah. Tuh, banyaknya di atas. Sungai apa ya kan? Wah, segala baung aja lais juga. Saya ngena dapat tetap apa di sini, sadang. Banyaknya di sini abang. Nah, yang kuning ini di mana-mana sini. Ya, ini kan udah dalam kan bisa. Ke dalam kan ada yang kuning ini. Dulu titian di sini lah. Mana ada rumah situ dulu lah, pondok-pondok itu nah. Oh. Ikan kakapar. Nah, ikan mehau. Lokasi keranggan. Nah, kalau ini bawah itu. Mana kapar? Lumayan lah. Kakapar. Ikan kakapar, guys. Kawatnya tuh. Kawatnya ke sana lah. Ada aja tuh kawatnya. Dapat mehau. Besar. Sebelah situ tadi ya. Are. Mehau.
sambil mancing. Kalau lokasinya seperti ini, kita sambil petik kelakai. Jadi nanti kalau kita sudah pulang, ada hasil pancing, terus kita juga bisa bawa sayur seperti ini. Ini namanya kalakai. Nah, itu sejenis pakis ya. Tuh hamparannya kan banyak sekali. Jadi kita tinggal petik. Harinya mendung, mau hujan. Oh, ke kapar. Nah, sana hujan. Harinya mendung. Kapar juga. Kenapa itu kapar? Kapar. Nah. Nah, ini sudah matang ya. Tinggal kita makan. Ini sayur kelakai. Dan ikan hasil pancingan kita hari ini ada lais, ada kakapar, ada mehau. Dengan pelengkapnya sayur kelakai. Selamat makan.